líomh chuirde tá fáilte roimhisteach chun na cistne le mar ríis inniuh. Tá muid caint an taistil an tachtain seo. Agus, nuair bhí is héananig taistil in Mexico trá, bhí bailachcha le húsáid a bhain as sean tortillas le snack áling briscánach a dhéanamh. Se, Naitseóanna. Mar sin, tá idir gomdíobse le haid Naitseóanna le salsa trátaí agus cáis leite nósartha. Níl móránnig testáil, canna amháin trátaí geartha, thart ceiricín de tortillas plúirs, 50 ml ola olóige, 50 gram cáis cadéir, inún beag amháin nó leithcheann mór, unga amháin garlóige, paprika, puber cayenne, siúcra agus salin. Mar sin, níhiigh muid na lábha agus tosáigh muid. An chéadar gur gadang a dhéanamh ná an ola a olbhú dus na Naitseóanna. Mar sin, i grúscín meascaigh muid an 50 ml ola olóige, le teaspoon ó paprika, agus 4 teaspoon ó puber cayenne. An sin déananig muid an dá thaobh de gach ceannacha a féintáil leis an ola sin. An sin déananig muid gach ceannacha a dhearr suas ina Naitseóanna. Mar seo. Agus leigigh muid amach ar shráidre bácála iad. Scapaic muid beagán salina ortha, agus isteach los an aon an sin ar feadh cartar 10 nómaigh céad seasca chéim. Tá agus tá na Naitseóanna san aon, olbhóigh muid an salsa. Buinnig muid an suúr fad gus na trátaí tríd críothar. Cuirigh muid sin le taobh agus úsáidigh muid éana éire dégan eile. Isteach leis na trátaí, grátálaigh muid an unga garlóige agus an inniún. Agus isteach leo cuirigh muid teaspoon ó siúcra, le teaspoon ó salina agus 4 teaspoon ó gon puber cayenne. Agus déananig muid gacra de bhasca le chéine go bra. Agus sin é. Agus anois tá na Naitseóanna olibh. Tá siad 10 domhnóir agus briscánach. Nuair bheidh siad fuairthe, leag na Naitseóanna amach ar phláta. Téann carn 10 dóibh, clúdaigh leis an salsa iad. Is déanann an cáis a grátáil ar a mhór. An sin isteach leo faoin mhríoscán go dtí go mbeidh an cháis leite. Agus sin iad réig tá an cháis leite nuas ortha go hálainn, ba siad sin ionta blasta anois. Tásúla gom go daithnóid siad libh chuirde, go dtí chéad eile, adios!